Merhaba sevgili takipçilerim, Mis Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim Türk mutfağının geleneksel lezzeti su böreği olacak. Çok rahatlıkla açabileceğiniz bir börek hamurudur. Bununla ilgili tüm ayrıntıları sizler için teker teker anlatacağım. Lütfen videoyu atlamadan izleyin ki tarifi uygularken sıkıntı yaşamayın. Şimdi tüm detaylarıyla yapımına geçiyorum. Böreğin hamuru için 6 adet büyük boy yumurta kullandım. Yumurtaları geniş bir kase içerisine aktarıyorum ve 2 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz ve yumurtayı birbirine iyice karışana kadar çırpıyorum. Azar azar un ilave ediyorum. Un miktarını sizler için ölçtüm. Ne kadar kullandığımı hamur toparlandığında sizlere de söyleyeceğim. Bir spatula yardımıyla karıştırıyorum ve istediğim kıvama gelene kadar kontrollü bir şekilde un ilave ediyorum. Lütfen ununuzu dikkatli ekleyin çünkü herkeste aynı miktarda un gitmez. Yumurtanızın büyüklüğü, ununuzun kalitesi bu miktarı değiştirebilir. Geriye kalan unumu da ekledikten sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Su böreği hamuru asla sert olmaz. Tam tersine parmak uçlarınıza biraz yapışan macun kıvamında olur. Eğer sert bir hamur yaparsanız açmakta çok zorlanırsınız ve hamuru büyütebilmek için de çok fazla un kullanırsınız. Bu da hamurun kurumasına, haşlanırken yırtılmasına ve böreğinizin de kalın, hamursu bir dokuda olmasına neden olur. Gördüğünüz gibi hamurun dokusu bu şekilde olmalı. Toplamda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 4 su bardağı un kullandım. Hamurun tezgaha ve elime yapışmaması için hafifçe un serpiyorum. Gördüğünüz gibi macun kıvamında yumuşak kıvamlı bir hamur. Üzerine de hafifçe unladıktan sonra kalınca bir rulo haline getiriyorum. Kullanacağınız tepsinin büyüklüğüne ve ne kadar açabileceğinize bağlı olarak hamur parçalarını istediğiniz sayıda arttırıp azaltabilirsiniz. Genişçe bir tabağa hafifçe unladıktan sonra hamurlarımı bir mandalina büyüklüğünde toplamda 11 adet olacak şekilde yuvarladım. Dediğim gibi istediğiniz miktarda ve büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Hamurları unlu tabağa yerleştirip üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum. Lütfen buna özen gösterin. Hiçbir şekilde hava almasın ki hamurunuz kurumasın. 15-20 dakika boyunca dinlendiriyorum. Hamurum dinlenirken ben de böreğin ara katlarını süreceğim yağı hazırlayacağım. 125 gram tereyağını yakmadan erittim ve üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Dinlenmiş olan hamurları teker teker açmaya başlayacağım. Hamurlarınızı yuvarladıktan sonra üzeri örtülü bir şekilde 15-20 dakika boyunca dinlendirmeyi ihmal etmeyin. Dinlenmiş olan hamur daha da yumuşak olur ve çok daha kolaylıkla açılır. Hamurun altını üstünü unladıktan sonra ilk önce elimle birazcık büyütüp daha sonra oklava yardımıyla bir servis tabağı büyüklüğünde açmaya başlıyorum. Hamuru bir pasta tabağı büyüklüğüne geldikten sonra oklavama sarıp döndüre döndüre sonlara doğru baskı uygulayarak gördüğünüz şekilde büyütüyorum. Tıpkı bir kar serpiştirir gibi hafif hafif unlayarak büyütmeye devam ediyorum. Hamur yumuşak olduğu için serptiğiniz unu çok rahatlıkla içine alıp hızla büyümeye devam edecektir. Sert bir hamurda bu işlemi asla kolaylıkla yapamazsınız.
Bütün yufkalarımı açtıktan sonra haşlama işlemine geçeceğim. Bu arada yufkalarımı da geniş bir tezgah üzerine aldım. Burada dikkat edin lütfen. Yufkalarınızı açtıktan sonra bekletirken camınız, pencereniz açık olmasın. Herhangi bir hava akımı oluşmasın ki yufkalarınız kurumasın. Aksi halde haşlarken dağılıp parçalanabilir. Yeteri kadar açtıktan sonra oklavamı alıp şöyle elimle bir çırpıyorum ki üzerindeki un dökülsün. Eğer hepsini hızlı bir şekilde açamıyorsanız yufkaların yarısını açın, daha sonra haşlayın. Tepsiye yerleştirip daha sonra devam edebilirsiniz açmaya. Şimdi yufkalardan bir tanesini masama aldım. Kullanacağım tepsinin ölçüsüne uygun bir şekilde kestim. Tepsimin üzerinde de yağlı kağıt var ve onu da güzel bir şekilde yağlıyorum. İlk yufkamızı haşlamadan kuru bir vaziyette tepsiye yerleştireceğiz. Tepsimin ölçüleri 30'a 35 santim. Tarifte uyguladığım tüm ölçüler açıklamalar kısmında da eklidir. Yağladığım kağıdın üzerine haşlama yapmadan ilk yufkamı yerleştirdim. Ve yufkanın her yerini eşit bir şekilde yağlıyorum. Ve artık diğer yufkalarımı haşlamaya başlayabilirim. Geniş ve yayvan bir tencereye suyumu aldım. Fokur fokur kaynattım. 1 yemek kaşığı dolusu tuz ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve ilk açmış olduğum yufkadan başlıyorum. Yufkayı 2 elimle tutup nazikçe suya bırakıyorum. Yufkanızı suya bıraktıktan sonra kevgirle ileri geri hareketlerle yapışan yerlerini açabilirsiniz. 20 ila 25 saniye kaynatmanız yeterlidir. Lütfen süreyi iyi takip edin. Yeteri kadar kaynattıktan sonra hemen buz gibi soğuk suyun içerisine aktarıyorum. Soğuk suyun içerisinde yufkayı elimle açtıktan sonra gördüğünüz şekilde nazikçe, çok fazla çekiştirmeden suyunu süzüyorum. Ve yağlanmış olan yufkanın üzerine biraz böyle büzüştürerek kırış kırış bir görüntü almasını sağlıyorum. Böylelikle böreğiniz pişerken katları çok daha güzel açılıp daha hoş bir görüntüde olacaktır. Haşladığımız her yufkanın üzerine mutlaka yağlayalım. Yağlarken de fırça kullanmanızı tavsiye ederim. Daha kontrollü olur. Ortalama her bir yufkayı 1 dolu yemek kaşığı yağ ile yağlamış oldum. Şimdi açmış olduğum ikinci yufkayı tekrar kaynar suya bırakıyorum. Kevgirle ileri geri hareketlerle yapışan yerlerini açıyorum ve 20 ila 25 saniye kaynattıktan sonra soğuk suyun içerisine bırakıyorum. Kaynama suyunu ve soğuk suyunuzu mutlaka ara ara değiştirin. Bakın incecik zar gibi harika bir şekilde açıldı ve hiçbir şekilde yırtılmadı. Yine narince suyunu süzüyorum ve yağlanmış olan yufkanın üzerine büzüştürerek yerleştiriyorum. Açmış olduğunuz yufka bazen tepsinizin dışından taşacak kadar büyük olabilir. Bu durumlarda fazla gelen yerleri kopartıp ince gördüğünüz kısımlara dolgu yapabilirsiniz. Ben birkaç katında o şekilde yaptım. Toplamda 11 adet beze yapmıştım. 6. yufkamı da haşlayıp tepsiye yerleştirdim ve üzerini yağlıyorum.
Ve daha sonra peynirli iç harcını yerleştireceğim. Bunun için 200 gram ufalanmış beyaz peynir kullandım. Arzu edenler kıymalı da yapabilir. Çeyrek demet doğranmış maydanozumu da üzerine serpiştiriyorum. Ve diğer yufkalarımı da haşlayarak böreğimi tamamlayacağım. Haşlanan yufkalar birazcık daha büyüyecektir. Tepsinizin ölçüsünden çok daha büyük gördüğünüz yufkaları benim yaptığım gibi 2'ye 3'e bölerek yerleştirebilirsiniz. Hangi tarafı daha ince görüyorsanız ya da hissediyorsanız o kısma yerleştirmeniz daha isabetli olur. Yufkaları yerleştirdikten sonra üzerini yağlamayı unutmayalım. Bu şekilde 5 adet yufkayı peynirli iç harcın üzerine ara katlarını yağlayarak tepsime uygun bir halde dizdim. Gördüğünüz gibi yufkalar incecik, zar gibi. Su böreğinin ince açılmış olanı makbuldür. Elinizden geldiği kadar ince açmaya gayret edin. Geriye kalan yağı dibinde biriken tortuyu kullanmadan böreğin üzerine sürüyorum ve önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derecelik fırında pişmeye bırakıyorum. Pişirme aşamasında en önemli detay tabanı, yani böreğin alt kısmı daha geç pişecektir. Alt kısmının piştiğinden emin olduktan sonra ve yüzeyi de güzel bir şekilde kızardıktan sonra fırından çıkartabilirsiniz. Üzerine hemen yağlı bir kağıt ve temiz bir mutfak bezi yerleştiriyorum. Üst kısmı bu şekilde biraz içini çekip yumuşayacak. Yaklaşık bir 5 dakika kadar dinlendirdikten sonra böreğimi servise hazır hale getireceğim. Daha düzgün ve muntazam bir şekilde durabilmesi için böreğimi daha büyük bir tepsiyi kullanarak ters çeviriyorum. Ama isterseniz ters çevirmeden de servis yapabilirsiniz. Benim fırınımda yaklaşık 1 saat 15 dakikada pişti ama bu fırından fırına fark edebilen bir süredir. Lütfen altı iyi kızarsın, buna dikkat edin. Gerçekten çok güzel ve lezzetli bir börek oldu. Ben hiç bekletmeden sıcağı sıcağına sizler için dilimlemek istedim. İç görüntüsünü, dokusunu daha detaylı bir şekilde görün istiyorum. Çekimi bitirdiğimde neredeyse akşam olmak üzereydi ve ben gün ışığından faydalanabilmek adına elimden geldiğince en seri şekilde sizlere böreğimin iç dokusunu, katlarının tel tel ayrıldığını şöyle detaylıca göstermek istiyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok kolay açılabilen bir hamurdur. Instagram'da yaklaşık 5-6 yıl önce verdiğim bu tarifi hamur açma konusunda oldukça acemi olan birçok takipçim denedi ve çok memnun kaldı. Sizlerin de aynı memnuniyeti yaşayacağınıza inanıyorum. Tarifimi denerseniz eğer ufak da olsa bir yorum bırakın. Gerçekten çok sevinirim. Kanalımda buna benzer birçok hamur işi, kek, pasta, kurabiye gibi çay saatine yönelik tarifler bulabilirsiniz. Hepsinin bağlantı linkini videoma ekliyorum. Tarifimle ilgili bir sorunuz olursa da bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. İnşallah daha farklı ve güzel tariflerle tekrar buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.